Cred anú na cred, tá Ollscoil na Gaillimhe teanga na hollscoileanna is mó sa tír, a chéis bunú an stáit, bhí sé de rún an Ollscoil a gcuid. Bóthar réasúnta gearr le hospidal Ollscoile an tíomh thua, an tard aglas an tíomh dheas, idir athrú leatíomh bháin tá Ollscoil na Gaillimhe. D'oscail Ollscoil na Banríonna láithreacha in 1945. Tá an tíomh idir bóthar na hollscoile, bóthar an Chusleanú agus ann na Gaillimhe. Campus atá sitse 105 hectare talún. Is innealaí an Ollscoil a chuineann íomh óigeanta Gaillimhe, agus meastar go mbíonn thart 4,000 macléin an Gaillimhe, idir Campus Institute Technoliachta an Atlantaí agus Ollscoil na Gaillimhe. Nuair a bunaíomh an stát, bhí a laghad micléanán gur beagnar dúnú an Ollscoil fad. Ach an 1959 tú go cuaireann speisialta Gaeilge don Ollscoil. Rud go dibhinn a hábháil an Ollscoil. Institute a ra tionchar móraice ás agus orbert na cathrach ó hinne le. Cé gur cuireadh deire leis an gcuaireann seo, is féidir le Gaillimhe a bheith buíoch go deo as an oidhreacht chomhaimseartha teanga a chuir a chumas don chéad uair le hos cían 300 bliana má a bheith ina chathair ghaunda ríist.